Bon, mi tin ku bisa ku mi ta kere ku BBO na frontera ta simplemente un falta di kohon. Manera mi a bis'é den e rueda di prensa un rato pasado, manera mi ta bisa krioyamente falta di bala di un gobièrnu ku sa ku e kaminda ku e tin ku kana ta diferente. Den e kaso aki un BTW ta loke nos tur sa i pa añas tur partido ku tabata den oposishon, pasobra ora ta den oposishon ta bisa ku ta esei mester bin, pero ora bo ta den gobièrnu bo ke hasi otro. Gremionan sa i e propio gobièrnu aki ta bisa tambe ku BTW tabata lo mehor ku por a pasa. Pero a scoge pa un parti di djele, e parti dushi dje bolo nan ta bisa esun cu tin e crema, pa bo por haya e placa, pa bo por haya e miyonesnan cu ta bini den caha di gobierno, pero bo no ta inclui e parti caminda cu bo ta duna bek na comunidad, bo ta duna bek na e homber cu ta traha, e homber chikito. Wak, si bo ta bin cu un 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 BBO na grens, Bo ta bin kuné pasobra ta bai generá mas plaka. Yu hende ta bin kuné djis pasobra nan ta haya e nòmber mas prèt, nan ta haya mas bunita. I e ta asina den hopi kaso. Mas hende ta wòrdu spliká sí, pero ta esunnan ku no ta pagando awor ta bai paga. Ta bèrdat, eseinan tambe ta bai wòrdu gará, pero esunnan ku ta pagando awor ta bai paga mas. Tambe ta bèrdat. I otronan ku no tabata paga, ku simplemente no tabata hasiendo nada kontra lei, un kompania ku por ehèmpel tin su cupsnan ku tin su nòmber riba dje, ku tin su su tayonan, su mugsnan, whatever, ku ántes tabata kumpra djafó, paga invoerrechten, kana e proseso normal tur kos, awor aki tin ku bai paga mas, tin ku bai kobra mas tambe ora pa e produktonan enana. I n'e momentonan aki nos sa ku e konsekuensia di e BBO bai de grens aki, Sin ku di otro banda bo ta duna bèk na e komunidat. Ora mi papia di duna bèk na e komunidat, no ta esun ku bo ta baha e preis di invoerrecht di outo pa esun ku tin plaka pa kumpra un outo. Mi ta papiando bo di e grupo grandísimo ku ta e penshonadonan, mi ta papia bo di e grupo grandísimo ku ta esunnan ku ta traha den salario mínimo, ku e personanan ei no ta haña ni un break riba tur e konan ku preis ta bai subi riba nan. E grupo ei bo por a bisa bo sa kiko mi ta bai oumentá. Uno. Sea e grens ku bo tin pa kobra belasting, ke men ku bo ta haya ku un grupo grandi ta haya mas plaka den nan man, ménos ta wòrdu kitá for di nan. I esunnan ku no ta paga impuesto, bo ta bisa nan tende, mi ta bai kompensá bo pa e plaka ei ku ami ta bai haya adishonal komo gobièrnu. Bo no ta skucha e diskushon ei, bo ta tende djus ku mester pas'é. I mi ta komprondé e preshon ba akordá ku Hulanda ku bo ta bai pasa un pakete di medidanan kontra e komunidat aki pa bo por kumpli ku e kondishonnan ku Hulanda pone pa bo. Bo mester ta upfront e ora, bo tin ku bisa esei ta loke mi ta hasiendo na e momentonan aki i di otro banda mi ta bisa tambe oke Hulanda, m'a komprometé ku bo ku mi ta bai oumentá mi entradanan, pero ami ta bai zòrg pa mi komunidat, pa mi pueblo, mi ta bai zòrg tambe ku mi ta trese e e e e e e komo ta bisa e espasio atrobe na nan tambe pa nan por tin un mihor biba. Aruba n'e momentonan aki ta sumamente cara y y no manera cu mi ta scucha politiconan n'e momentonan aki di gobierno ta purba tira e culpa riba comercio, no, pero ta comercio ta pas'e door pa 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 e pueblo, ta comercio ta abusa den prijs. No, ke ta abusa? Por ta. Tin cu cu tin ta abusa? Si. Pero gran mayoria mi no ta kere ta abusa. Gran mayoria gobierno tin cu comprende cu si bo ta aumenta mi gastonan riba mi, claro bo mi ta bin for e sector priva awor aki nan y y y esey ta loke ta pone e balansa pa loke mi ta trece dilanti. Kompará ku ántes, si bo ta pone e peso ei di riba komersio, komersio mester sigui biba, komersio mester sigui paga su empleadonan, komersio mester sigui paga su entradanan, su préstamonan, su obligashonnan ku e tin. I ta inhusto pa un gobièrnu ta kada biaha bisa komersio pasobra no, ta bo ta abusá. Ku tin abuso? Sí tin abuso ta tuma lugar. I esei ta un grupo chikitu, eseinan bo tin ku tèkel nan, pero den e kaso aki mi ta lamentá profundamente ku atrobe no a duna espasio pa a diskutí sierto momento pa loke ta trata e BBO aan de grens. Mi ta kere tin hopi inklaridat den dje i esei ta loke komersio ta bisa tambe. Tene ki ora e ta wòrdu konsiderá ku mi por trèk e af for di for di e next BBO òf ki ora mi no por trèk e af. Ki ora mi por trèk e af for di mi gastunan, ki ora mi no por trèk e af. I bo ta mira ku ta un kompromiso ku mester ku a sera ku Hulanda, mester kumpli kuné, pero atrobe e ta na desbentaha di e komunidat di Aruba. I lamentablemente bo no ta mira e diskushon ei ta tuma lugá ku gobièrnu di bisa oke, Ban un rato, para un rato keto i mira e gran kantidat di penshonado i tur esunnan ku ta biba di un salario mínimo òf bou di e bestaansminimum, mira kon nos por mehorá nan forma di biba.